Isangwa amahoro nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu cacu ciza c'Uburundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'Uburundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndakwifurije kubandanya uraroranirwa ndetse no kugira ibihe vyiza n'umunsi mwiza. Ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye ntiyicuza kuba yarasavye ko abahuza ibitsina babisangiye baterwa amabuye kandi haranasubira kubisaba. Umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye yasubiriye kuvuga ko aticuza ku majambo yavuze ku bijanye n'abubakana basangiye ibitsina. Yarashimangiye mu gihe hariko hahimbazwa umunsi wahariwe agateka k'umukenyezi ko yiteguriye guhamwa kubera ico. Yemeje ko leta yiwe yiteguriye kwikwiza aho kumva imfashanyo zotangwa kubera ubugeni bw'abasangiye ibitsina. Vyinshi kuri ino nkuru ni mukanyi mu buryo buramvuye. Nayo kandi mu ntara ya Cibitoke abakenyezi bane barishwe buca ari umunsi mukuru wahariwe umukenyezi. Abakenyezi bane barishwe, abigeme 8 barafatwa ku nguvu mu ntango z'ukwezi kwahariwe umukenyezi mu makomine ya Rugombo, Murwi, Bukinanyana ndetse na Buganda mu ntara ya Cibitoke, intara iri mu buraruko bushira uburengero bw'Uburundi. Abaharanira agateka k'abakenyezi basaba ibihano ku bakoze iryo bara. Uwishwe ubwa nyuma ni umukenyezi w'imyaka ishika 30 aturuka muri komine Rugombo, yishwe mu ntango z'ukwezi n'umugabo wiwe yari afise abahabara 3. Vyinshi kuri ino nkuru ni mukanye mu buryo buramvuye, ntuje kure, ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe. Nayo kandi womenya ko abanywanyi benshi mu mugambwe SNL bahagaritswe, abandi nabo babuzwa gutembera mu gihugu kuri uyu w'Imana. Bari bifuje kwitabira inama yateguwe n'abatacemera agatorwasa ngo bamubogoze mu kuburongozi bwa SNL. Urunani rw'indongozi za Afrika rutavuga rumwe n'amareta yazo ruvuga ko rushobora kwitura igisata c'ubutungane c'umuryango wa EAC n'iy'abategetsi b'u Burundi bobandanya kuburabuza agatorwasa yiyamiriza ukuboko k'umugambwe uri ku butegetsi muri iryo burabuzwa. Vyinshi navyo kuri ino nkuru ni mukanye mu buryo bw'idonido. Nayo kandi womenya ko icikagurika ry'umuyagankuba rigiye guherana na ntwarane. Ivyo ni ibishikirizwa na Jean Albert Manigomba. Umuyobozi mukuru wa Regideso Dr Ingenieur Jean Albert Manigomba arizeza abarundi ko ikibazo c'umuyagankuba bagiye kugisezerera burundu. Ni nyuma yaho bari bamaze iminsi mwigerageza ry'umuyagankuba mushasha uva ku rugomero wa Rusumo Farze ndetse na Kabu 16. Vyinshi navyo kuri ano makuru ni mukanye mu buryo buramvuye. Ico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Uramanuka munsi y'ino video hamufywe n'imbere y'ijambo Isange TV haraba handitse ijambo s'abonner canke subscribe, urafyonda ko hamwe udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza. Ntanguye ano makuru ku buryo burambuye, ntunyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye aticuza kuba yarasavye ko abahuza ibitsina babisangiye baterwa amabuye kandi aranasubira kubisaba. Umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye yasubiriye kuvuga ko aticuza ku majambo yavuze ku bijanye n'abubakana basangiye ibitsina. Yarashimangiye mu gihe hariko hahimbazwa umunsi wahariwe agateka k'umukenyezi ko yiteguriye guhamwa kubera ico. Yemeje ko leta yiwe yiteguriye kwikwiza aho kumva imfashanyo zotangwa kubera ubugeni bw'abasangiye ibitsina. Agira ico avuze kw'ijambo rya Matthew Kiwowera aserukira PNUD akaba n'umuhuzabikorwa w'imfatakibanza wa Nations Unies mu Burundi. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yarasubiriye kwemeza aho ahagaze ku bugeni bw'abasangiye igitsina. Imana twayihaye ikibanza ca mbere mu Burundi. Igihe navuga ko ntazigera nemera ukubakana kw'abahuje ibitsina, isi yose yanyirutseko. Amaradiyo yo kw'isi yose yavuze jewe. Narabaye rurangiranwa uwuvugwa hose. Amaradiyo yose i Buraya ndetse no muri Amerika yavuga jewe gusa. Bambwiye bati tugiye kuzoguhama gusumba uko tutigeze tubikora muri kahise. Nabishuye nti nari nararondeye imvo yotuma mpamwa kubera ijambo ry'Imana, none ndayironse. Nditeguriye guhamwa kubera ijambo ry'Imana. Yarabandanije mu mvugo y'agahema ati bavuze ko Burundi buzohanwa, nanje ndabishura nti
hamwe mufashe ibihano mukugara amabombo yanyu, Imana izokugurura iyindi miryango. Ubu mu gihe twariko turategura amafaranga yo gukora umwaka wose, mwarabonye aho dutegekanya guhanga amaso imfashanyo. Oya, ariko tuvuga duti abarundi twese dukore hanyuma turihe itagisi n'amakori kugira ngo dushobore kubaka amashure, amabarabara, ibitaro, tunarondere ivyo dukeneye vyose. Dutegura ibikorwa tudahanze amaso imfashanyo iva hanze y'igihugu. Uko akaba ariko kwigenga nyako. Uko akaba ariko yashimangiye agasaba abari bitavye ivyo birori vyabereye ku kibuga Ingoma c'i Gitega kwikomera amashi. Ninde yonyishura? Ninde yavukanye amafaranga canke amazu? Babikuye hehe? Imana yarugaye iryo soko? Niko yabajije, akagiriza abakoroni kuba baradushize mu makosha mu kutubwira ko dutegerezwa gukora amasaha 8 ku munsi, mu gihe bo bakora amasaha 24 kuri 24 gushika aho baja kurondera abagurano kugira ngo babakoreshe. Bamaze gutunga baciye bagaruka kutubwira ntimuzosubire gukora, tuzobaha imfashanyo. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yariko yishura ku vyo umuhuzabikorwa w'imfatakibanza wa Nations Unies mu Burundi Mathieu Ciwowera yasavye ko ihinyanyurwa ry'itegeko rigenga ingo n'imiryango ko koba akaryo ko gukuramwo ingingo zimwe zimwe zikumira umukenyezi na cane cane mu bijanye n'ubwenegihugu, ugutorana uburenganzira ku bijanye no guhuza ibitsina ndetse n'ukwibaruka. Umukuru w'igihugu ariko we avuga mu Kirundi umukuru w'igihugu ariko avuga mu Kirundi yarifatiye mu gahanga abaserukira ONU mu Burundi mu kuvuga ko uburenganzira bwo guhuza ibitsina n'ubw'ubusambanyi umuco w'u Burundi utavyemera. Nayo kandi mu ntara ya Cibitoke abakenyezi 4 barishwe buca ari umunsi mukuru wahariwe umukenyezi. Abakenyezi 4 barishwe, abigeme 8 barafatwa ku nguvu mu ntango z'ukwezi kwahariwe umukenyezi mu makomine ya Rugombo, muri komine Murwi, muri komine Bukinanyana ndetse na komine Buganda mu ntara ya Cibitoke iri mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi. Abaharanira agateka k'abakenyezi basaba ibihano ku bakoze iryo bara. Uwishwe ubwa nyuma ni umukenyezi w'imyaka ishika 30 aturuka muri komine Rugombo, yishwe mu ntango z'ukwezi n'umugabo wiwe yari afise abahabara 3. Uwundi mukenyezi yishwe mu buryo nk'ubwo nyene ni umuhabara wiwe yari yaborewe amwagiriza ko agendana n'abandi bagabo. Ivyo vyabaye birababaza abaharanira agateka k'umukenyezi. Babishikirije mu gihe hahimbazwa umunsi mpuzamakungu wahariwe agateka k'umukenyezi kuwa 8 Ntwarante. Iduga ry'amabi hakorerwa abakenyezi riribonekeza hose muri iyo ntara. Akarorero ni umukenyezi yagirizwa uburozi yaciwe umutwe ku mutumba Rugeregere muri komine Rugombo mw'ijoro ry'uwa gatandatu rishira uwa ndwi Ntwarante. Ikindi kiziga c'umukenyezi akiri muto yibana wenyene mu nzu catowe kimanitse ku giti ku mutumba Buhindo wa komine Murwi mw'ijoro ry'uwa gatanu Rusama. Abantu 2 barahagaritswe kuri ubwo bwicanyi bubiri. Amatohoza arabandanya. Amabi afatiye ku gitsina mu ntara ya Cibitoke arimwo kandi abafatwa ku ngufu kubw'amasoko atandukanye mu baharanira agateka ka zina muntu. Ayo masoko akaba avuga ko hari abigeme batari munsi ya 4 bakiri bato bafashwe ku ngufu mu ntango z'ukwezi ku mitumba ya Rusenda, Masango ndetse na Butara muri komine Bukinanyana. Abandi banyeshure 2 bo ku mitumba ya Kanzenga ndetse na Mwunguzi wa komine Buganda barasambanijwe ku ngufu nk'uko bivugwa n'amasoko mu buvuzi n'umucamanza muri sentare nkuru y'igihugu muri iyo ntara. Abandi bana bakiri bato bo ku mitumba ya Rugazi ndetse na Rukana ya mbere muri komine Rugombo barafashwe ku ngufu k'Uwimana wa gatatu Ntwarante mu gihe bari bavuye mu bikorwa vyo mu mirima ku mugoroba. Ku bw'umwe mu baharanira agateka ka zina muntu akorera mu ntara ya Cibitoke, abakora ayo mabi ntibahanwa kandi baguma bidegemvya. Amabi akorerwa abakenyezi mu Cibitoke ari ku murindi uteye amakenga.
abakenyezi twabajije ku mugwa mukuru w'iyo ntara basaba ko ayo mabi afatiye ku gitsina yohagarara hagahindurwa ingendo n'ivyiyumviro hamwe n'imico. Uwurongoye ihuriro ry'abakenyezi mu ntara ya Cibitoke akaba avuga ko biteye amakenga ibijanye n'ihonyangwa ry'agateka ka zina muntu, akadondagura abakenyezi bishwe n'abafatwa ku ngufu vyabaye umugenzo. Basaba abakenyezi gushigikirana, bakanasaba abo bakenyezi kwiyamiriza ayo mabi bakorerwa. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye, hariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa gusa ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyonda imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo s'abonner canke subscribe, nawe utarafyonda urafyondako, hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza. Ndakwifurije kubandanya uragira ibihe vyiza ndetse n'umunsi mwiza.